Troh raja Cina teuma jilangkah, ulôn jirampah tuanku jiprang. Nyan keuh meukeusut rahsia leumah, teutapi Allah nyang thèe leubeh trang. Di tuan putroe laloe seumeugah, suboh lé bagaih cuaca alam, raja u balée laju meulangkah, jipeuék seumah lé meuntroe bujang. Lheueh nyan bak raja turon lé titah, neubri peurintah bak ulée balang, rakyat ngon nujum bandum neuyue krah, ulama syiah deungon pahlawan. Geuchik ngon waki imam meunasah, meunan cit ulah haria peukan, meunan bak raja haba peurintah, beudôh lé bagaih di tandi bujang. Hana peue habéh meucéh lôn peugah, hingga troh langkah keunan u dalam, seureuta nujum ureuëng nyang ceudah, meusaho bagaih ngon tuha lapan. Rata jieb gampông duson daerah, seureuta langkah ngon raja bujang, óh ka lheueh piôh ka dalhée nafah, turon lé titah nibak suleutan. Wahé dum nujum gurée lôn nyang sah, di lôn na leumah saboh buruhan, meupeue keu takbir gurée ci peugah, até that susah di ulôn tuan. Awai ngon akhé raja neupeugah, rahsia leumah meulumpoe beuklam, sigala nujum seunang lé nafah, yoh nyan ka leumah dalam pikeran. Nujum angkat lé jaroe 12, amphon khalifah meuáh keulaman, takbir rahsia Raja Doli Syah, raya that syekah keunoe troh datang. Troh raja Cina teuma jilangkah, amphon Doli Syah geutanyoe jiprang, jicok ngon putroe jipuwoe bagaih, hase jirampah po cut buleuen trang. Nyan keuh meukuta rahsia leumah nyang ka lôn peugah ubé troh lôn pham. Yoh nyan teujeunun rakyat Bahrullah, yoh nyan phon susah dumna pahlawan. Di Raja Jeumpa pih teuka gundah, turon lé titah bak Syahi Alam, nyan ka tadeungoe dum nujum peugah, putroe jirampah geutanyoe jiprang. Pakriban pike kandé meutuwah, pakriban ulah jinoe tajalan, seuôt lé meuntroe dudoe neupeugah ubak Doli Syah Dolat Suleutan. Meunyoe goh kamoe disinoe reubah, cut putroe indah han meubri pandang, bah lé dum kamoe manoe ngon darah, ngon tulông Allah Cina nyan taprang. Meunan di meuntroe bagoe neupeugah, Doli Khalifah seuôt lé yoh nyan, wahé keukanda Raja Doli Syah, pakri peurintah jinoe bak cut bang, gohlom seuleusoe ban adoe peugah, seuôt lé pantaih di Raja Bujang, wahé adék lôn tanglông meutatah, gata bék susah meumantong abang. Gata bék tatreun hai buleuen 14, bah lôn peurintah masalah prang. Meungka maté lôn ta-eu ka reubah, nyan phon teuseurah bak droe teuh intan. Ka seungab haba Raja Khalifah, jinoe meukeumah dum sikalian, di Raja Bujang yoh nyan peurintah, peuhase bagaih dumna alat prang. Peugöt lé benteng atô kafilah, turon peurintah bak Raja Bujang, Kuta Dipasi meuriti sudah, gét that-that ceudah geuboh ngon pacang. Sideh mané phon u Jangka Leupah, peudada sudah sampoe meureuntang. Timu ngon barat ka siab keumah, rata daerah kuta meureuntang. Cukôp ngon asoe meubagoe sudah, cukôp peukakah deungon pahlawan, cukôp meuriam deungon keumurah, cukôp kafilah ngon ulée balang. Geupreh-preh Cina keunan jilangkah, preh-preh peurintah pajan jadi prang, ureuëng lam benteng bah teuduek kisah, jinoe tapeugah keu Syahi Alam. Diraja Jeumpa cahya meumirah, tanyong lé pantah ubak Cut Abang, jinoe pakriban Cut Bang meutuwah, ho kheueh tapinah Cut Putroe Seudang. Raja Bujang kheun yoh nyan lé bagah, ngon cuda jih bah disinan diam, keudeh Blang Seupeueng tapuwoe pantah, bah tapeusiblah bak teumpat laman. Pakat seuleusoe geupuwoe bagah, putroe geupinah deungon den dayang, teutab Blang Seupeueng Cut Putroe Ceudah deungon Doli Syah nyang judoe badan. Keu Raja Jeumpa hanoe lôn keubah, tapuwoe kisah Cina beurjalan.